mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei maʻu, ke mau teu ai ki ʻitāniti na, ʻaki ʻemau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻoku fakaongo mai he Tohi Tapu. ʻOku mau kole ke fakamolemole mo e ʻAfiona, kae lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ke hiko e kovi mo e ngaohaʻa mo e veve kotoa pē ʻi homau loto. Pea fakavaivaiʻi muʻa homau loto, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, kae tuku ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, Fakaloloto Hala Kuo Tofa. ʻA ia ko e fakaloloto ko e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki kiate kitautolu ke tau fononga ai, ko e lotu Tohi Tapu ia. Ko e lotu Tohi Tapu, hangē pē ko ia ʻoku ou faʻa lave atu ki ai ʻetau polokalama, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Ko e lotu ia naʻe haʻu mo e kau misinale. Talamai naʻe fanongo ʻe he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ai houʻeiki mo e hau. Pea ʻoku mahuʻinga ke kei pukepuke meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi he mahino kiate kitautolu kuo lahi e afe. Pea ʻoku kau ai hotau siasi, pea ʻoku mahuʻinga pē ke fai hano fakatokanga ʻa e siasi ʻi he taimi kotoa pē, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e lula fua ia ʻo e meʻa ʻoku totonu ke tui ki ai e siasi, mo e meʻa ʻoku totonu ke moʻui ʻaki ʻe he siasi. Tau fononga mai foki eni he tohi Ngāue, pea tau aʻu mai eni ki he vahe 13 ʻo e tohi Ngāue, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 12 te tau ngata pē ai ʻetau fononga ʻetau polokalama ko ē ʻo e pongipongi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu. Mahino foki ko e siasi, naʻe lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni he kamataʻanga, Ngāue vahe 2, pea ului ai e toko 3000. ʻAlu ki he vahe 4, toko 5000. ʻA ia, ko e kau tangata pē. Mahino naʻe tokolahi, naʻe vave ʻaupito e tupu ʻa e siasi ʻi Selusalema. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e malanga ʻaki ʻe he kau ʻaposetolo ʻa e kosipeli. Pea naʻe toe mafola e lotu ia he taimi naʻe ala mai ai ʻa e kau maʻu mafai ke nau hanga ʻo fakatangaʻi, pea kamata ke tāmateʻi, ʻuluaki maʻata ʻa e siasi ko Setiveni. Pea mahino naʻe mafola e lotu ia ʻi he movete, naʻe movete ai ʻa e siasi mei Selusalema ʻo ʻalu ai e kau tangata ko ē mei Sailine mo Saipalo, talanoa ki ai e vahe 11 naʻa tau fou mai ai. Kamata ke nau lea nautolu ki he kau Kalisi ʻo fakamatala ki ai ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. Pea tupu ai e siasi ko eni ko e siasi ʻi ʻEniteoke. ʻEniteoke ko eni ko ʻEniteoke ʻi Sīlia, te tau fanongo he uike kahaʻu ʻe hoko atu e vahe 13, ko e meʻa ʻEniteoke ʻe taha ʻi he vahefonua ko Pisitia ʻi feituʻu Kalētia. Kae kehe, ko ʻEniteoke ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ko e siasi ia ko ē naʻe kamata ai ʻa e ngāue fakamisinale ko ē ʻa Paula pea mo Panepasa. Ko e siasi ia naʻa ne hoko ko e siasi tokoni, poupou, hono fekau atu ʻa e kau ngāue fakamisinale. Meʻapango he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke kei fai ʻe he siasi ia e fekau ʻoatu e kau ngāue fakamisinale. Naʻa ku ʻi Papua Niukini ʻo ʻilo ai ʻoku kei lahi ʻaupito e fiemaʻu ʻi Papua Niukini ki ha kau misinale mei Tonga. Kei manatu ʻofa e kakai ia kia Sione Kami mo e ngāue lahi naʻa ne fai ai, hono fakaului e kakai mei he ʻotu moʻunga, mei he haileni ko Papua Niukini. ʻOku ʻikai ke kei fai ʻe he siasi he ʻaho ni e fekau atu e kau misinale. Ko e taha ia ʻetau ngaahi tefitoʻi fatongia. Kae kehe, ko e vahe 13, ʻoku hā ai ʻa e fakakaukau lalahi ʻe tolu hono fakahinohino kitautolu ki he ngāue ko eni hono ʻave e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai kotoa pē. Ko e ʻuluaki, ʻoku pehē ni, ko e ngāue ʻa e Laumālie, ʻoku ne fakamafaiʻi ha kau palōfita mo ha kau faiako ke nau langa hake ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e Laumālie, ʻoku ne fakamafaiʻi ha kau palōfita mo ha kau faiako ke nau langa hake ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. ʻUhinga eni ki he siasi fakakolo. Pea ko e veesi ʻuluaki pē ia ʻo Ngāue vahe 13 ʻoku pehē: Pea naʻe nofo ʻi ʻAniteoke ʻi he siasi naʻe tuʻu ai ha tuʻunga palōfita mo ha tuʻunga akonaki. ʻA ia ko Panepasa, pea mo Simione naʻe hingoa ko Naika, mo Lūsio mei Sailine, mo Māneno foki, ʻa ia naʻe hū taha mo Hēlota ko e tuʻi, pea mo Saula. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻe ʻi ai e kau palōfita mo e kau faiakonaki. Pea fakahingoa mai leva e toko nima ko eni, tau ʻilo ʻe tautolu ko Panepasa mo Saula, ko e ongo tangata ia, mahino te na hoko atu e ngāue. Ka ʻoku matamata ko e foʻi hingoa ko ē ʻe tolu kimuʻa, ko e kau palōfita ia, Ko e ongo hingoa ko ē kimui ʻa Māneno pea mo Saula, ko e kau akonaki ia. Ko e anga pē fakafuofua, pea mei he meʻa ko eni, mei he fakamatala ko eni ʻoku fai ʻi he konga ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga e meʻa ko eni. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakamafaiʻi e siasi ha kau palōfita mo e kau faiako. Sai, ko fē kau palōfita, ko fē kau faiako? Kau faiako, ʻoku mahino ʻoku nau nofo ke akonaki. Ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai he kau eni he meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻai ke toe fihi ʻetau fakakaukau, ki he fakakaukau tokua ʻoku tonu pē ke malanga e kau fefine, talamai naʻe kau palōfita, naʻe kau palōfita fefine he Fuakava Motuʻa, pea ko ia ʻoku taau ke ʻatā pē ke malanga mo faifekau ʻa e kau fefine ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau tau. Tau ʻilo pē kitautolu, toutou lea pē ki he polokalama ko eni, pea ko e ʻuhinga ʻoku lea ki ai ʻoku ou fakamolemole atu pē. Ko e ʻuhinga ʻoku lea ki ai ko e fakakaukau ia ʻoku mole ke mamaʻo. Ko e lea ia ko e meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu, 1 Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai te u tuku e faiakonaki ki he kau fefine, pe ke pule ki he tangata. Pea toki ʻomai e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko ʻĀtama naʻe fua ngaohi, toki ngaohi ʻa ʻIvi kimui, pea naʻe ʻikai ke mei tō ʻa ʻĀtama mo haʻa tangata ki he kovi, ka ko hono ʻahiʻahiʻi ʻo e fefine, ʻa ia ʻoku matamata mei he fakahinohino ko ia, ʻoku afe ngofua e kau fefine ki ha ngaahi akonaki hala. Hangē ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sētane ʻo fai, ʻi he ngoue ʻo tō ai ʻa e ongo mātuʻa. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau talamai nautolu tokua ʻoku tonu ke ʻatā pē ia ke malanga e kau fefine, ko e ʻuhinga e kau palōfita fefine, sai. ʻOku ou fakamatala maʻu pē, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he Fuakava Foʻou, fakafaikehekeheʻi ʻaupito pē ʻe Paula ʻa e fatongia ʻo e palōfita mo e fatongia ʻo e faiako ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻatā e palōfisai ia ki he kau fefine. Mo e taki ʻo e lotu, lotu hūfia, e lotu ʻa e siasi, fai lotu he siasi, ʻoku ʻatā ʻaupito ia ki he kau fefine ʻo e siasi. Ko e faiako, ko ia ʻoku ʻikai ʻatā kiate kinautolu, pea ko e lakanga ia naʻe tuku ki he mātuʻa tangata, mātuʻa faifekau ʻo e siasi. Talanoa ki ai 1 Tīmote vahe 3, taha e ngaahi meʻa ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku fiemaʻu ki ha faifekau ke poto ʻi he faiako. 1 Tīmote vahe 3 ia. Mahino ʻaupito kiate kitautolu, sai. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ʻoku hangē ki he kakai tokua naʻe ʻikai ke mahino kia Paula ia ʻa e kehekehe ʻo e palōfita mo e faiako. Pea ko e ʻuhinga ʻoku talamai ʻe he kakai tokua, ʻoku ʻatā ke palōfisai e kakai fefine. Pea ko ia ʻoku ʻatā ia ke nau malanga mo nau faiako, mo nau faifekau. Mole ke mamaʻo. Naʻe anga pē ʻoku faikehekeheʻi ʻaupito ʻe he ʻaposetolo ko Paula, naʻe ʻilo ʻe Paula naʻe kau he siasi ko eni ʻAniteoke, naʻa ne ʻilo e kehekehe ʻo e kau palōfita mo e kau faiako. Ko e hā e kehekehe ʻo e kau palōfita mo e kau faiako? Sai, ʻoku mahino ʻaupito e faikehekeheʻi heni. Fakahinohino 1 Kolinitō vahe 14, veesi 29 ki he 30 kiate kitautolu. Ko e palōfita ʻoku ne leaʻaki ha meʻa fakahā mei he ʻOtua. Mahino ʻaupito ko e meʻa fakahā mei he ʻOtua. ʻA ia, tatau pē e palōfita ko ē Fuakava Foʻou mo e palōfita Fuakava Motuʻa. Selemaia, ʻIsikeli, mo e kau palōfita ko ia, naʻa nau leaʻaki e meʻa fakahā mei he ʻOtua. Ko hona kehekehe pē eni. Naʻe ʻi ai e mafai makehe ia ʻo e kau tangata palōfita Fuakava Motuʻa. Ko ʻenau lea ʻanautolu ko e lea totonu ia ʻa e ʻOtua. Ko e kau palōfita Fuakava Foʻou ia, ko e kau ki ai e kau fefine, ʻoku nau ʻatā ke nau lea fakapalōfisai, kau tangata, ke nau lea fakapalōfisai. Ko e meʻa fakahā ʻanautolu ia, ʻoku talamai ʻe Paula he vahe 1 Kolinitō 14 veesi 30, kuo pau ke siviʻi. Mahino leva ʻoku siviʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi akonaki ko ē ʻa e siasi, ngaahi akonaki ʻa e kau ʻaposetolo, tau lave ki ai ʻanai. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai ʻa e sinoʻi akonaki ia ʻa e siasi. Pea ko e meʻa ia naʻe hiki tohi ko ē ʻo malangaʻaki ʻe he kau faifekau. Nautolu ko ē kau faifekau pule, mo e kau faifekau ʻo e siasi, ko ʻenau tefitoʻi meʻa ke nau malangaʻaki e ngaahi meʻa, ngaahi tefitoʻi akonaki ko ē naʻe hiki tohi, ko e meʻa ia ke malangaʻaki. Sai, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Fakatou tatau pē mahuʻinga e ongo meʻa. Kapau ʻe lea ʻaki ʻe ha fefine ia ha meʻa fakahā mei he ʻOtua, taumuʻa pē ke fakalotolahi, taumuʻa pē ke langa hake e siasi ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 14. Kapau te mou fakataha mai, haʻa tokotaha mo haʻane lea fakapalōfisai, haʻa tokotaha mo haʻane akonaki, haʻa tokotaha mo haʻane hiva, haʻa tokotaha mo haʻane saame. Mou lea ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē, mou lea tahataha, koeʻuhi ke maʻu akonaki pea ke langa hake ai ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ʻaupito, naʻe faikehekehe ʻaupito, naʻe faikehekeheʻi ʻaupito pē Fuakava Foʻou ia ʻa e lea fakapalōfisai, pe ko e malanga fakapalōfisai, mo e malanga akonaki. Malanga akonaki ia, meʻa naʻe fai ʻe he kau faifekau, Fai nautolu mei he ngaahi akonaki ko ē ʻa e siasi naʻe hiki tohi. Ko e meʻa fakapalōfisai, mahino ʻaupito ko eni e palōfita ko ʻAkapusi. Lea ki ai ʻi he ʻū lea ʻia Ngāue vahe 11 ki he honge ʻoku teu ke fakahā mai, ʻoku toe lea he vahe 21, ne fakamahino kia Paula ʻe teu ke haʻi ia mo tuku pilīsone ia ʻi Selusalema, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko. ʻA ia ko e ngaahi meʻa fakahā pehē. Naʻe mahino ʻaupito ko e ngaahi meʻa naʻa nau lea, ko e meʻa ʻe hoko. Pea naʻe hoko. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻaho ni, ki he ʻaho ni pe ʻoku kei fai e ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau palōfita ko eni maʻu fakahā, nau ō mai mo e vīsone, tala mai naʻe lea ange Laumālie Māʻoniʻoni. Mou sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Ko e lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaho ni pau ke siviʻi ʻaki ia ʻa e sinoʻi akonaki ko ē ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu. Koeʻuhi, he ko e Tohi Tapu ko e meʻa naʻe fakamānavaʻi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke pehē ke toe haʻu ha akonaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni ke fepaki ia mo e meʻa ko ē ʻoku akonaki ki ai e Tohi Tapu. Lahi pē kakai ʻoku nau ō holo he ʻaho ni tala mai he Laumālie tokua ʻoku ʻatā pē kau fefine ke nau fai akonaki mo nau malanga. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu ai, kehekehe mo e meʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fakamānavaʻi ʻaki e Tohi Tapu, pea tau ʻilo leva ai ko e laumālie ʻuli ia, ko e laumālie faka-Sētane ia, ʻoku ne lea ʻaki ha meʻa ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu. Tatau pē mo e meʻa naʻa tau faʻa lea maʻu pē ki ai, fakamatala ko eni ʻi he 2018 hono tali ko ē ʻe he Siasi ʻIunaitingi heni ʻi ʻAositelēlia ni ʻa e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻenau tali naʻa nau pehē ne lea ange tokua e Laumālie ia kia kinautolu ʻoku ngofua pē ʻa e fakasōtoma, ʻoku ʻatā pē fakasōtoma. ʻOku fakaʻamu pē ke mahino ʻaupito ʻaupito. Sio ki ai. ʻA ia ko e kau palōfita ko ē fakamotuʻa naʻa nau mafai ʻo nau tolu fakaʻi kinautolu pē ke nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kau palōfita ko ē fakafoʻou, nau lea nautolu kae siviʻi ʻaki ʻenau lea ʻa e sinoʻi akonaki ko ē, ʻa ia ko e sinoʻi akonaki ia ʻoku tuku ki he kau faiako ʻo e folofola mo e kau faifekau ke nau akonaki ʻaki. Talanoa ki ai ʻa Ngāue vahe 2 veesi 42, taha e ngaahi meʻa naʻe fuofua mahino ʻaki hono fakakau, e fakakautaha ko ē ʻa e muʻaki siasi toko 3000 ko ē naʻa nau ului ʻi he Ngāue vahe 2 he ʻaho Penitekosi, naʻa nau nofo taha ki he ngaahi akonaki ʻa e kau ʻaposetolo. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē naʻe ʻosi kamata ke fakatahatahaʻi e ngaahi akonaki ia ko ia ʻo fai mei ai e ako. Loma vahe 6 veesi 17, pehē ʻe Paula ai, neongo ko kimoutolu, ko kimoutolu ʻi muʻa naʻe mou hoko ko e kau pōpula ʻa e angahala. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo mou hoko eni ko e kau talangofua mei homou loto ki he ngaahi tefitoʻi akonaki ko ē kuo tuku atu kiate kimoutolu. ʻA ia ʻoku mahino leva naʻe ʻi ai e foʻi sinoʻi akonaki naʻe tukuange ki he kau Kalisitiane ke langa hake ai kinautolu, ʻoku lea ki ai ʻa Kolose vahe 2 veesi 6 mo e 7, mou maʻu ʻa Kalaisi ko e ʻEiki, mou fou ai, mou aka ai, langa hake ai, tupu ke kaukau ai ʻi he anga ʻo e lotu ʻoku akonekina kimoutolu ki ai, pea ō mo ia e fakafetaʻi. ʻA ia ko e akonaki, e akonekina, ko e meʻa naʻe tuku ki he kau faifekau, ko e kau tangata ia ʻo e siasi. Ko e lea fakapalōfisai, ko e maʻu fakahā pē mei he ʻOtua. Pea naʻe taha pē ke nau lea, pe ko ʻenau lea, faʻahinga meʻa ke fakalotolahi, he mahino, ʻia Ngāue vahe 15, naʻe ʻi ai e kau palōfita he siasi ko ē ʻi Selusalema, ʻi he fānau siasi ʻAniteoke, naʻa nau fai ke fakalotolahi kia Paula, naʻa nau ko Siutasi mo Sailosi. Pea ko e ongo palōfita, ko Sailosi eni ko ē naʻe ʻalu ia mo Paula, naʻe fili ʻe Paula ke na ō heʻene ngaahi fononga fakamisinale. Naʻa na lea ke poupou, fakalotolahi ʻa e siʻi ngaahi kāinga. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ko e lea ʻaki ha meʻa mei he ʻOtua, tuku mai ʻi hoto loto, koeʻuhi ke fakalotolahi ki he siasi, fakalotolahi ki he niʻihi. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe kehe ʻaupito pē mei he malanga, mo e fai akonaki ko ē naʻe tuku ʻe he kau faifekau ʻo e siasi. Fakaʻamu ke mahino ʻaupito ia. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e fakamafaiʻi e kau palōfita, kau faiako ke nau lea, ke langa hake ʻa e siasi. Meʻapango ko e ʻaho ni, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻetau ongoʻi ʻe tautolu kuo foʻi vave e kakai e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku nau sai nautolu ke fanongo malanga ange ko e meʻa ko eni. Ka ʻoku nau foʻi nautolu he lau ha vahe ua pe tolu pe fā e Tohi Tapu. Ka ʻoku totonu ke tau lau ia, ko e folofola ia hotau ʻOtua ko ē, ko e sinoʻi meʻa ia, ko e sinoʻi akonaki ia ko ē, ʻoku taau mo tautolu ke tau tui ki ai. Pea toʻo mai meʻa ko e sinoʻi akonaki ko ē Tohi Tapu ʻo siviʻi ʻaki ʻemau fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku toutou ʻoatu heni. He ʻoku toe fihi ai ʻa e ngāue ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, meʻa ʻoku tau ʻilo pē mei he talanoa ko eni Ngāue vahe 13 veesi 1 ki he 12. ʻIkai ngata pē he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakaivia, fakamafaiʻi e kau palōfita mo e kau faiako ke nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke langa e siasi ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ngāue foki e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne vaheʻi kakai ke nau ō ʻo malangaʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e veesi 2 ia ki he 5 ʻo Ngāue vahe 13, ʻa ia ʻoku pehē: Pea lolotonga ʻenau fai ʻenau lotu ki he ʻEiki, mo nau ʻaukai, naʻe folofola mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pehē, vaheʻi mai. Folofola mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pehē, vaheʻi mai muʻa maʻaku ʻa Panepasa mo Saula. ʻA ia ko e ongo tama ena ʻe fiemaʻu ia ke vaheʻi kinaua ki he ngāue ko eni, ki he ngāue kuo u tuʻutuʻuni maʻanaua. Pea nau ʻaukai, mo hūfia, mo hilifakinima kiate kinaua, ʻo nau toki tukuange ke nau. Pea ko eni, fekau ange kinaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa na aʻu hifo ki Selusia, pea na folau mei ai ki Saipalo, pea na hifo ʻi Salamisi, ʻo na malangaʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi falelotu ʻo e kakai Siu, pea naʻe ō mo kinaua ʻa Sione mo hona tokoni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko, naʻe lolotonga ʻenau lotu ki he ʻEiki ʻa e siasi, mo nau ʻaukai. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ko e ʻaukai, ko e meʻa naʻe fakahinohino ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene kau ako, ʻi ai e ʻaho ʻe toʻo ai e ʻEiki ia mei lotolotonga, ʻEiki taʻane mei lotolotonga ʻo kinautolu e kau fakaafe ʻo e kātoanga taʻane. ʻI he taimi ko ia ʻe toki ʻaukai, ʻoku mahino ko e meʻa naʻe fai ʻe he siasi, naʻa nau ʻaukai, naʻa nau lotu, nau kole ki he ʻOtua ke tokoni mai. Lolotonga ʻenau lotu mo ʻenau ʻaukai, folofola mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pehē, vaheʻi mai muʻa maʻaku ʻa Panepasa mo Saula ki he ngāue kuo u tuʻutuʻuni maʻa kinaua. Mahino kiate kitautolu ia, naʻe ʻikai ke toe fehuʻia ʻe he siasi ia, naʻa nau ʻilo pē nautolu kuo ʻosi ʻi ai e ngāue ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻange kia Saula pea mo Panepasa. Ka ko e meʻa naʻe hoko, mālie, naʻa nau toe ʻaukai mo hūfia, pea nau toki hilifakinima e ongo tama ʻo na tukuange ke nau. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke fakapapauʻi. Mahuʻinga ke toe hoko atu e ʻaukai, hoko atu mo e hūfia, kole ke fakamoʻoni mai ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakamoʻoni he loto ʻo e siasi, ko e ongo tangata ko eni, mei he foʻi toko nima ko ē kau akonaki mo e kau palōfita ko ē naʻe fakamatala mai ko ē ʻi he veesi ʻuluaki, ko e ongo tangata eni ʻe ua kuo ui ʻe he Laumālie, kuo tuʻutuʻuni ʻe he Laumālie ke na ō ʻo fai e ngāue kuo tuʻutuʻuni maʻanaua. Ko e hā e ngāue tuʻutuʻuni kia kinaua? Mahino kiate kitautolu mei heʻena hifo ko ē ʻi Salamisi, naʻa na malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi falelotu ʻo e kakai Siu. ʻA ia ko e ʻuluaki fononga fakamisinale eni ʻa Paula. Naʻa nau kamata mei ʻAniteoke, na hifo atu ai ki Selusia, ko Selusia ko e kolo pē ia he matātahi, feituʻu ko eni ʻo Lepanoni ʻi he ʻaho ni. Heka vaka ai ʻo ʻalu ki he kiʻi motu ko eni ko Saipalo. Saipalo ko e motu kei tuʻu pē he ʻaho ni ʻa Saipalo, motu he tahi Metiteleniane, motu lahi, mahino pē kiate kitautolu. Na ō leva ʻo hifo ai ʻi Salamisi, ko e kolo ia ʻi Saipalo. ʻO na ō ki he ngaahi falelotu ʻo e kakai Siu ʻo malanga. Ko e fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu, ko kitautolu ko ē ʻoku tau ʻi he siasi, ʻoku hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tuʻutuʻuni kitautolu. Ka ha feituʻu ʻoku tau ʻalu ai, pea tau ō mo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo tau lea ʻaki ia ki he kakai kotoa pē, ke fakahaofi e kakai mei he malaʻia ʻo heli, mo e tuʻutāmaki ʻo ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻalu mo e ongo tangata, na ō mo e folofola ʻa e ʻOtua ʻo lea ʻaki he falelotu ʻo e kakai Siu. ʻOku sio ki he fakakaukau ko eni, naʻe ʻave pē kosipeli ki he kakai naʻa nau ʻi he lotu. He ʻoku mahuʻinga, pehē ʻe Paula ʻia Loma vahe ʻuluaki, fakaʻamu pē ke ne malanga ʻaki e kosipeli kiate kinautolu ko ē ʻa e fuʻu kakai naʻe ʻi he siasi ʻi Loma. Pehē lau ko ē, e tohi ko ē ʻa Paula ko ē kia Tīmote, 2 Tīmote vahe 4, ne pehē Tīmote, fai ke kakato ho fatongia fakaʻevangeliō. ʻA ia ko e hā e fatongia fakaʻevangeliō? Ko e malanga ʻaki e folofola. Faʻa fai faingamālie, mo e ʻikai faingamālie, akonaki, valoki, fakaʻilo hala, fakatonutonu. Ko e ngāue ʻoku fai he loto siasi ʻaki e folofola hotau ʻOtua. Mou sio kāinga, ko e ngāue fakaʻevangeliō, pau ke kamata maʻu pē ia ʻiate kitautolu he loto siasi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u poleʻi kimoutolu, toe tahataha mai ke kamata he loto fale fakafāmili. Pau te tau lau e Fuakava Motuʻa, mahino kiate kitautolu naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki haʻa ʻIsileli ʻi Moʻunga Sainai, ke nau ako kinautolu e mātuʻa ke nau ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻikai ngata ai, nau akoʻi ʻenau fānau ke ʻapasia ki he ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo poleʻi kimoutolu ki he meʻa ko e lotu fakafāmili, efiafi, pongipongi. ʻOku lea maʻu pē ki ai ʻetau polokalama ko eni. ʻIkai ke tau kei fakafalala tautolu he ʻaho ni, ʻoua te ke toe ʻave koe hoʻo kiʻi fānau ke nau ō ki he ngaahi polokalama ʻa e toʻutupu. He ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku mole honau taimi ia, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e ō ʻo ako e action song, e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻikai haʻane tokoni ʻana ʻe taha ke liliu ʻenau moʻui fakalaumālie. ʻOku ou fakamoʻoni ke poleʻi kimoutolu ko e kau mātuʻa ʻi ʻapi. ʻOua te ke fakapikopiko he fai ho fatongia. Ko kitautolu ʻoku tonu ke tau ʻuluaki akoʻi ʻetau fānau. Ko e meʻa naʻa tau tukupā ki ai hono papitaiso ʻetau fanga kiʻi fānau, ke tau hanga ʻo akonekina kinautolu ʻi he ngaahi akonaki kotoa pē ʻa e lotu fakakalisitiane. ʻA ia ʻoku maʻu ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke fakafoki ki ai. Kamata ʻetau malanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua te ke nofo koe ʻo ʻalu ʻo malanga ʻi falelotu. ʻOku sai ange kiate au ke tokosiʻi e kau ō malanga ʻi falelotu. Ko e foʻi show ʻataʻatā pē, ko e kiʻi foʻi fakaʻaliʻali, hangē ha fakaʻaliʻali ngoue. Nofo koe ʻi ʻapi ʻo teuteu hoʻo malanga, lau hoʻo folofola pea ke teu hoʻo lotu fakafāmili, sio ki he ʻaho kotoa pē te ke malanga. ʻOku ou toki malanga pē ʻi Saione he Sāpate, ʻi homau falelotu he Sāpate. Ka ʻoku ou malanga pē homau lotu fale fakafāmili mei he Mōnite ki he Tokonaki. Mau lau ʻemau folofola, pea hanga ʻo fakahinohino ki he fāmili ki he mahuʻinga ke fakavaivaiʻi ʻemau moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mau lau mai ʻene tohi Selemaia, ʻe ongo lēsoni ʻe ua, mau lau mai Selemaia mo Mātiu, ʻaho ni ʻoku kamata hoko atu pē Selemaia, ka ʻoku kamata e tohi Ngāue, ko e lau folofola ʻoku mau ngāue. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ke poleʻi kimoutolu, ʻoua te tau kei nofo fakafalala he fanga kiʻi tohi ʻa e siasi. Ka ko e ʻuhinga nofo fakafalala he tohi ʻa e siasi, mole ho taimi ia he ʻoku ke falala koe ki he lau ʻa e tangata fekauʻaki mo e ʻOtua. Sio, ko e kiʻi lau ʻa hai naʻa ne hanga ʻo faʻu e kiʻi tohi ko ē. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai te ke lau ai pē koe e Tohi Tapu? Toʻo mai e Tohi Tapu ʻo lau, kamata ʻi Mātiu pe kamata ʻi Maʻake. Lau ia he pongipongi ni, lau he ʻaho ni, konga ʻuluaki. Pea ke hanga ʻe koe ʻo lau e konga ko ia ʻe koe ke fakalaulauloto ʻaho ko ē. Pea efiafi pea ke lau e konga tatau, ke fai ʻaki ia hoʻomou lotu fakafāmili. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke kei nofo koe ʻo fakafalala he kiʻi tohi ʻoku ʻomai ko e fakaʻuhinga ʻa e tangata. Ka ke lau ʻe koe e folofola ʻa e ʻOtua ke ʻuhinga mālie kiate koe, pea ke lau ki hoʻo fānau, he hanga ʻe he ʻOtua, pea ke kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻuhinga lelei kiate kinautolu. Koeʻuhi ke tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili fakalotu. ʻAi ke kamata ai. ʻOua te ke toki ʻalu koe ʻo lotu he ngāueʻanga, pe te ke ʻalu ʻo lotu mo e kakai ko ē mo e, ʻai ke kamata ʻi ʻapi. Ke ke fai maʻu pē ʻaho kotoa pē hoʻo lotu fakafāmili, hoʻo lea ʻaki. Sio, ko e ngāue ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu ke fai ʻi hotau ngaahi ʻapi. Ko hono tolu, lēsoni fakaʻosi ia. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ngata pē ʻene ʻohake e kau palōfita mo e kau faiako ke nau lea ʻaki e folofola ke langa hake e siasi. ʻIkai ngata pē ʻene vaheʻi e kakai, ne tuʻutuʻuni kitautolu ke tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai lotu, hotau ngaahi fāmili. Ka ne ngāue foki e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakaʻosi ia, ke taʻofi ki hono leʻei ʻo e hala ʻo e ʻEiki. Taʻofi hono leʻei ʻo e hala ʻo e ʻEiki. Kau lau atu mei he veesi 6 ki he veesi 12. Pea kuo ʻosi ʻa e motu heʻenau ʻalu, naʻa nau aʻu ki Pefosi, ʻo nau ʻilo ʻe he mātāpule Siu ko e maki mo e palōfita loi, ʻo hono hingoa ko Pāsisu, ʻa ia ʻoku na nonofo mo Sēsio Paula ko e kōvana, ʻa ia ko e ʻeiki loto matala. Pea fekau ʻe he ʻeiki ko ia ke ʻomi ʻa Panepasa mo Saula, ʻo ne holi ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ka ʻahiʻahi lolomi kinaua ʻe he maki ko ʻElima, he ko hono hingoa ia ʻi he lea ʻe taha, ʻo ne feinga ke taʻofi ʻa e kōvana mei he lotu. Pea ko Saula, ʻa ia ko hono hingoa foki ʻa Paula, ne fakafonu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ne sio fakamamaʻu ki he tangata, ʻo ne pehē, ʻA e siana fonu ngutungutu ʻi he kākā mo e fakahekeheke, hako ʻo e tēvolo, ko e fakafili ki he meʻa kotoa pē ʻoku totonu. ʻE ʻikai tuku koā hoʻo leʻei ʻa e ngaahi hala ʻo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku totonu? Pea ko eni, vakai, kuo ala ni ʻa e māfimafi ʻo e ʻEiki kiate koe, pea te ke kui ʻo ʻikai te ke sio ki he maama ʻo ʻosi hono taimi. Pea naʻe tō leva kiate ia ha nenefu mo ha fakapoʻuli, pea ne tautaufā holo ki ha taha ke takinima ia. Pea vakai ʻe he kōvana ki he meʻa kuo fai, naʻa ne lotu, heʻene toʻoa ʻi he anga ʻo e akoʻaki ʻa e ʻEiki. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻosi e motu heʻena fononga ai, ʻo aʻu atu eni ki Pefosi, ko e Salamisi ē naʻa na hifo ai, ko e kolo eni ʻe taha pē ʻi Saipalo ko Pefosi. ʻIlo e matāpule Siu ko eni, ko e mahino ko e palōfita loi, ʻoku nofo ia mo e kōvana ko eni ko Sēsio Paula. Ko e toki liliu eni e hingoa ʻo Saula ko Paula, heʻene haʻu ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni ko Sēsio Paula. ʻOku ou fakakaukau pē, naʻa na liliu ko eni e moʻui ʻa Sēsio Paula, ko e taki foki ia, ko e kōvana ia ʻo e kiʻi motu. Pea ne hanga ʻe ia ʻo tokoniʻi fakapaʻanga pe ko e hā ʻene faʻahinga meʻa ʻa e fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula. Kae kehe, feinga leva e tangata palōfita loi ko eni, sio, talamai ke ne taʻofi e kōvana mei he lotu. Neongo Naʻe holi e kōvana ia ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau ʻilo mei ai naʻe ʻosi ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ueʻi hotau loto ke tau holi ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku mahino ʻaupito pē kakai ʻoku ʻikai ke ngāue ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai pē ke nau fie fanongo kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ka nau ka fanongo ki ai, fanongo pē ki he kiʻi meʻa siʻisiʻi. Pea ʻikai ngata ai, nau lau pē nautolu e kiʻi meʻa siʻisiʻi, nau saiʻia nautolu ke fanongo ki he fakaʻuhinga ʻa e tangata. Ko ʻemau fanga kiʻi fakaʻuhinga ko eni ʻoku fai. Nofo ai pē he Facebook ka mo e YouTube ʻo fanongo pē he fakaʻuhinga ʻa e tangata. He ʻoku ʻikai ke ne lau ʻe ia, ʻoku ʻikai ke fie fanongo ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e sio ko e meʻa mahuʻinga naʻe hoko heni. Feinga e tangata ia ke taʻofi. Lolomi ʻa kinaua ʻe he tangata. Ko ʻene feinga ke taʻofi e kōvana mei he lotu. Kāinga, ko e tēvolo pē taha ʻoku ngāue ke taʻofi kitautolu mei he lotu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne taʻofi kitautolu mei he lau e folofola he pongipongi kotoa pē, ko e tēvolo ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne taʻofi kitautolu mei he fai ʻetau lotu fakafāmili he efiafi, ko e tēvolo. ʻIloʻi pē ko ia ʻoku, ʻe lava pē ʻo fai. Neongo ʻetau moʻua fēfē, ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, lava lelei pē ia ke fai. Kau ai pē ʻetau lotu fakafāmili. Pea naʻe pehē e ngāue ʻa e tangata ko eni. Ka mou sio ki ai kāinga. Ko e ngāue kovi ʻa Sētane, ko e sio ki he meʻa ʻa siana, ke fakalea ʻe Paula siana, ko e siana fonu ngutungutu ʻi he kākā, mo e fakaheke. Fakaheke ko ʻene hanga ʻai ke heke. ʻAi maʻu pē ke heke meʻa kotoa pē. ʻIkai ke lava ke tuʻu. Ē, ko e ʻai ke, ko e hako ʻo e tēvolo. Sio ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he tō ko ē ʻo e tea, he ngoueʻanga ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ʻa e tēvolo, naʻa ne hanga ʻo tō e tea. Ko e ngaahi foha ia ʻo e tēvolo, tupu nautolu ko e tea, he ngoueʻanga uite ko ē ʻa e Tamai. Pea ko e fakafili ki he meʻa kotoa pē ʻoku totonu. ʻE ʻikai tuku koā ho leʻei ngaahi hala ʻo e ʻEiki ʻoku totonu. ʻA ia, ke sio ha taha ʻoku ne taʻofi ki he meʻa totonu, fehiʻa ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ki he fakahinohino ko eni ʻoku ʻoatu heni, ko e hako ia ʻo e tēvolo. ʻI ai ha tangata, ko e naʻa mo ha faifekau, ne tatu ke lou, hala e meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala atu mei he Tohi Tapu. Matala atu meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ke ʻilo, ko e hako ia ʻo e tēvolo, ʻoku kau fakataha mo e tangata ko eni ko ʻElima. ʻI he fakafili ki he meʻa kotoa pē ʻoku totonu, meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi hala kotoa pē ʻo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku totonu. ʻA mou sio ki he meʻa naʻe iku ki ai, naʻe kui. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e kui, naʻe kui e tangata, ʻe kui ʻaupito hono mataʻona. Ka naʻa mo e taʻetui ko ē ki he kosipeli. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 4. Ko e kakai kuo fakakui ʻe he ʻOtua e tuʻu ko eni honau ʻatamai mei he kosipeli, mei he folofola ʻa e ʻOtua. Tau talanoa heni ki he ngaahi meʻa ko eni, hono tali fakasōtoma, ngaahi meʻa ki he, ʻikai ke ngofua ke malanga, faifekau kakai fefine, fehiʻa e toʻu tangata ʻaho ni e fanongo ki ai. Ko e meʻa ʻoku nau fakaʻuhinga ko e meʻa lelei pē tokua. Fehiʻa kakai ke ō mai ʻo fanongo ki he hala ʻo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku totonu. Feinga maʻu pē nautolu ke leʻei. Leʻei, ko e ngāue ʻa ʻElima, ko e ngāue ʻa e siana fonu ngutungutu he kākā mo e fakaheke, hako ʻo e tēvolo, fakafili ki he meʻa kotoa pē ʻoku totonu. Ke ʻilo pē, ko e ke fanongo mai ki he meʻa ko eni. Kapau ʻoku ke fanongo mai eni, pau ke fehiʻa, ʻoku tāmateʻi ho letiō, mahino ʻoku ke kau he meʻa ko eni, kakai ko eni. Hako ʻo e tēvolo, fakafili ki he meʻa kotoa pē ʻoku totonu. Sio ki he lea ʻa Paula, ʻe ʻikai tuku koā hoʻo leʻei ʻa e ngaahi hala ʻo e ʻEiki ʻoku totonu. Sio ko e ngāue ʻa e tokotaha ʻoku fonu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne feinga ke taʻofi ki he kakai ʻoku nau feinga ke leʻei e hala ʻo e ʻEiki. Pea ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne feinga ke taʻofi kakai pehē. ʻOku ne taʻofi hotau loto mei heʻetau afe mei he hala ʻo e ʻEiki. Meʻa pango pea tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku afe ki ai hotau siasi he ʻaho ni, tau afe tautolu ki he ngaahi meʻa taʻefakatohitapu. Mahino leva ia ʻoku ʻikai ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni, tau hanga tautolu ʻo taʻofi ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke tau loto, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tukuange e Laumālie Māʻoniʻoni ke fai ʻene ngāue, ko hono fakahinohino kitautolu ki he hala ʻo e ʻEiki, ʻa e hala ʻoku totonu, ke tau fou he hala ʻo e ʻEiki, ʻa ia ʻoku totonu. Tau hanga maʻu pē tautolu ʻo leʻei. Tau leʻei, leʻei, leʻei. Pea iku leva ke tau hē mei he hala ʻoku totonu. Pea ko e meʻa ʻa e hē, ko e fuʻu hala fālahi. Tokolahi e kakai ʻoku ʻalu ai he ʻaho ni. Fakakaukau muʻa pē ki he kuonga ʻo Noa, foʻi toko valu pē naʻe hao, lau miliona e kakai naʻe hala ʻenau maʻu nautolu. Foʻi toko valu pē naʻe tonu ʻenau maʻu ki he ʻOtua. Ko nautolu pē naʻe fakahaofi. Mahuʻinga he ʻaho ni, tau nofo ki he hala totonu, hala ʻo e ʻEiki ʻoku totonu. Fakahinohino kitautolu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he Tohi Tapu, ke tau muimui ki ai. ʻEiki, mau kole kiate koe ke tokoni mai muʻa. Tuku muʻa ke mau nofo maʻu he hala ʻoku totonu, he hala ʻa e ʻAfiona, he hala ʻo e Tohi Tapu. Neongo hono faingataʻa ʻi he ʻaho ni, ngaahi meʻa ko eni ʻoku mau lea ki ai. Fakaʻatā ʻe he siasi e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine. Fakaʻatā e fakasōtoma, hū mai mo e ngaahi angaʻuli kehekehe. Mau kole, ʻOtua Māfimafi ē, ke ke taʻofi muʻa ʻe koe ʻa e kau laumālie kimautolu mei he ʻauhia ki ai. ʻI ai pē kakai ʻoku nau fehiʻa kiate kimautolu, ka ʻoku mahino kiate kimautolu mei heni, ko e hako ʻo e tēvolo, ko e kakai fakafili ki he ʻAfiona, ko nautolu ʻoku nau fehiʻa he fanongo ki he fakahinohino e hala ʻo e ʻAfiona, e hala ʻoku totonu. ʻEiki, fakamolū muʻa e loto homau kakai. ʻEna ʻAfifio, e Tama Tuʻi, Taʻahine Kuini ko Tupou Ono mo Nanasipauʻu. Kole kiate koe Fale ʻo Tupou, fakamolū honau loto. ʻEiki Palēmia e fonua mo e Kapineti, mo e kau taki e fonua, fakamolū honau loto ʻOtua ki he hala ʻoku totonu, he hala ʻo e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā e kau taki lotu, mo kimautolu e kakai ʻo e fonua, ʻai muʻa ke mau muimui he hala ʻoku totonu, he hala ʻo e ʻAfiona. Taʻofi kimautolu ki ai ke mau fononga ai ʻo aʻusia ʻitāniti mo e moʻui taʻengata, Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hangē pē ko ena ʻetau talanoa ki ai, fakamālō lahi ʻaupito kia Talina Tohi mo e fale ni, ʻe kei fakafaingamālie e polokalama ni. Manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili, ko e ngāue fakaʻevangeliō ia ʻo e ʻaho ni. Ko koe ia ʻoku ke fai e kiʻi potungāue fakaʻevangeliō ko ia ʻi ho ʻapi, ki hoʻo kiʻi fānau mo e makapuna. Ui mai kinautolu, lau e folofola, pea mou fakahinohino kinautolu, pea mou lotu. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau, ke ke ʻilo e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ke fakahaofi kitautolu mei he tauhi ʻaitoli. Mei he tauhi pē ki he kiʻi ʻotua pē ʻoku tau faʻu ʻaki pē hotau ʻatamai mo hotau loto, ngaahi meʻa ʻoku tau manako ki ai. ʻAi ke tau ʻilo ki he ʻOtua moʻoni mo e ngaahi meʻa ʻoku ne fiemaʻu, koeʻuhi ke ʻoua te tau hē. ʻI ai e ngaahi angahala ʻi he moʻui, tafoki leva ki he ʻOtua, vete, pea ke hanga ki ai lolotonga ʻoku kei ala maʻu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou faʻa meʻa mai heʻetau polokalama, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.